Kiban nyak peue tajak keudeh? Bak Bia. Peugah bak Bia lé. Ci peugah bak Bia lé. Ya, peugah ujian ilèe lôn Abi beuh. Ujian lé. Hana payah malèe, ci peugah lé. Ya, peugah lé nah. Inoe. Inoe dong peugah. Assalamualaikum, Abi ya, kan? Assalamualaikum. Betul. Lôn Abi ikot ujian lé. Lôn ikot ujian lé, ya. Buka, buka. Lalu? Oleh ujian. Oleh ujian baru. Man mak deh bahan teh. Mak deh. Bèk cuba neh subscribe channel MR Coffee Official. Kamu oleh sirawa. Alhamdulillah. Bèk talét nyoe lôn peuduek bak rumoh mak lom, kan? Lah, honda lah na tinggai lé ayah jih. Jadi, ayah ka trép hana lé? Ayah nyoe na umu mulai 12 kan? 2 thôn. Adik ubit saboh, adik ubit saboh? Empat. Nah, yang ubit saboh, adik. Yang nyoe, yang nyoe. Nyoe kon, empat. Ngon kubloe pampers cuma si 12 hari. Mangan teh pihak saweue jih kan. Kadang kebat kan. Tampeng gah ju. Am jam pampers nyan kan inong meukai mampleh marbeh. Watèe kana gok jeuet teuka lé tu ju lagèe kan. Tengok atana dah buka ju. Ha, kuduek di bak mak lagèe. Oh, rumoh bèk kon laén mu situ tambah jak krueng nyang montan. Nyan, nyan, nyang bukèk jilbab. Nyan, ubit nyan, Pak. Tanya apa? Nyan kan dua. Dua droe. Ha. Nyoe hana ié mak kopo bak kak tadi. Bèk hèk lôn kongkok ié bak meulasa. Ha. Berarti nyoe saboh teuk Abi nyang ubit nyoe. Ha. Kiban nyak peue tajak keudeh? Bak Bia. Peugah bak Bia lé. Ci peugah bak Bia lé. Ya, peugah ujian ilèe lôn Abi beuh. Ujian lé. Hana payah malèe, ci peugah lé. Ya, peugah lé nah. Inoe. Inoe dong peugah. Assalamualaikum, Abi ya, kan? Assalamualaikum. Betul. Lôn Abi ikot ujian lé nah. Lôn ikot ujian lé, ya. Buka, buka. Lalu? Oleh ujian. Oleh ujian baru. Man mak deh bahan teh. Mak deh.